Antes de doblar la otra parte de la cinta, deja un espacio de un dedo en la parte superior. Desde el segundo pétalo, aplica silicona y enrolla sin apretar. ¿Cansada de cortar pétalo por pétalo? Hoy te enseño el truco definitivo para crear una rosa perfecta usando una sola tira de cinta, sin cortes y en tiempo récord. El resultado te va a sorprender. Con la ayuda de una regla, mide la cinta hasta 1,80 m aproximadamente. Doblar y cortar. Sella ambos extremos con el fuego para que no se deshilache. Coloca la cinta con la parte opaca hacia arriba. Coloca una gota de silicona. Dobla la punta hacia abajo. Antes de doblar la otra parte de la cinta, deja un espacio de un dedo en la parte superior. Así mantendrás la misma medida en cada pétalo. Coloca una gota de silicona. Pegar. Lleva la cinta hacia la izquierda. Coloca una gota de silicona. Sube la cinta. Pega. Ya tienes formado el primer pétalo. Observa que antes de doblar la cinta, mide con el dedo la distancia en la parte superior. Coloca silicona. Pegar. Lleva la cinta hacia la izquierda. Aplica silicona. Subir la cinta y pegar. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con toda la cinta.
Corta el excedente. Voltea hacia el otro lado de la cinta. Aplica silicona en el primer pétalo. Coloca la brocheta. Desde el segundo pétalo aplica silicona y enrolla sin apretar. Solo enrolla suavemente. Por el lado posterior de la rosa, presiona hacia abajo para que la flor se abra y se pegue bien de esa forma. Y así queda la rosita, perfecta para que sea parte de ramos florales o detalles de caja. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!